Ministériu Saúde servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika aprezenta rezultadu funsionáriu sira ne'ebé elejivel hodi hetan rejime espesiál. Atividade ne'e hala'o segunda-feira, loron 26 fulan Setembru tinan 2022, iha salaun Komisaun Funsaun Públiku Matadouro, Dili. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, aprezentasaun rezultadu funsionáriu ne'ebé mak hetan rejime espesiál ne'e bele elejivel atu goza sira-nia direitu, liuliu iha progresaun. Konvida atu aprezenta rezultadu husi pesoál sé-sé loos, ou funsionáriu liuliu sira ne'ebé mak goza rejime espesiál ne'e bele elejivel para atu bele goza sira-nia direitu liuliu iha progresaun nian, parte progresaun nian. Progresaun katak, bainhira kuandu ita halo avaliasaun, ita avalia ita-nia pesoál sira, nia hetan bom dala tolu, bom dala tolu, nia sa'e ninia eskalaun, ou se nia muito bom, ou interkala ho bom, nia tinan haat, nia iha direitu para atu bele, tinan haat para atu bele goza ninia hetan nia rejime ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Prezidente Funsaun Públiku Faustino Cardoso Gomes hatutan, sorumutu ida-ne'e atu alkansa iha progresu profisionais saúde. Iha ámbitu atu oinsá maka avansa ba ho progresaun ba profisionais saúde ninian. I kuandu ita temi profisionais saúde ne'e, kobre ba médiku sira, médiku sira ne'e mós iha oioin, iha médikus jerais, iha médikus espesialistas oioin, iha parteiras, iha enfermeiras, iha téknikus aliadus oioin de'it, barbarak loos, i ida ho nia rejime espesiál. Entretantu, pesoál saúde hamutuk 368 presiza kompleta dokumentu sira atu fasilita funsionáriu públika atualiza dadus. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.